Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Tantanin ti graduation yu iha. Nagbita naglabas ti panawan. Ang kolehiyo kanton. Wan nga rod papa, kasla kaano lang day di kanayon nakasukunan iti pagadalan. Siguro, makaawid ak mo ta nabukbukot ko inton kolehiyo akon. Makitan to, iha. Papa, balasang akon. Anyan tulangan ti bagadagiti kaadalak. No makita da suksukunan nakpailangi di pagadalan. O di ura di driver to lang, ti magsukon kan ka. Di sumot lang nga iso, papa. Kaya't kumutan ti agbalin nga independent. Kabaala ko na salwadan ti bagik, papa. Iha, amumat no kasano ti kinapatag mo kanyak. Tasipod pimusay day di mamam, si kalangan tinabat-bati kanyak. Amok day ta, papa. Kat pagyamanak unay day ta. Ngam saan akon nga ubing abasit amasapul aban bantayan nyo akanayon. Lara. Promise, papa. Agan nadak. Kaya't kumutan na naman ti agbalin nga independent. Okay. No day ta ti kayat mo. Basta ganad ka kanayon, iha. Umadanin ti graduation nyo, anak ko. Wan nga rad nanang, agyaman kada kayo itado unay nga anos yu kung rigat yan ng papaadal kanya. Di ka agyaman, anak ko. Ta obligasyon ko day ta. Iso na laang ta. Taan niya nanang. Saan ka nakabailan apagadalan iti kolehiyo, anak ko? Maawatak nanang. Nagastos tag kolehiyo. Narigat mat ano ipilit tayo, kat di tayo mat ngarod kabailan. Anya nga ron ti planom kalpasan ti graduation mo iti high school, anak ko. Agsapol ako niti trabaho nanang, barang makaurnungak, kat may tuloy kong tumot lang ti panagadal ko. Pasensya kan, anak ko. Nakapsot gamin tila ako iti tiyendaan. Uray makilabada ak, kurang latta pag kolehiyom. Di yun panunutan day tananang. Dakila na ba nag-amakaturpusak iti high school? Di kayak danag, siyak ti makam mo. Sigurado ang makasapula kadagos iti trabaho. Dandanin ti graduation tayo, Roy. Excited akon. Wan nga rad, Lara. Agkolehiyo kanton. Agkolehiyo ako, nam? Datadwa tagpada tamat ka agturpusan iti high school. Si kanto langan tagtuloy, Lara. Di na kon kabailan na pagadalin ni nanang. Anya? Agpaiso ka day tangay bagbagam? Sayang mo't no di ka agkolehiyo. Wan nga rod. Ngam talaga ngamin na makamkamtod kami. Kaasi ni nana nga mangisaksaka diti panagadal ko. Sa bagay. Ngam sayang talaga, Roy. Sapay na saririt ka iti pagadalan. Awan maaramida, Clara. Imbaga kanya akong ni nanang ti may papaniti day taabanag. Anya nga taaya tinasaya at nga aramidan tay. At day ta ka manen. Jakmat imbaga problema anak. Agsapulak tulat na niti panggadak ha, apaman na makagraduar tayo. May mayat matlaang na ogpadatang agkolehiyo. Di ka madanagan. Padasat timang panunot iti pamuspusan. Diyak kaya't amaya dayo ka kanyak best friend. Iso abayam, asyak timang solusyon iti problemam.
Anya jay napatag nga ibaga makunam kanya, Clara. Papa, malagip mo ka din ni Roy? Jay best friend ko manipod elementarya kami? Malagip ko. Na medyo nabayag ajak nakita. Ado nga minter aramidan medyo pagadalan. Tamo yumot. Graduating kamin. Iso asaan ang makapaspasyar dito balay. Awi sumat asag paminsan, anak. Wen papa. Ay, wen gayam. Iso ti makagapo no apay akayat kayo ang makasarita. Anya tayo maipapan kan kuana. Masya na kamin kan kuana, papa. Saan na nakabaulan na pagtuluyan ni nanang na iti kolehyo? Kasta ka di, ha? Wen papa. Sayang amin. Sapay nagsaririt pa'y. Papa? Mabalin ka di at tulungan tayo ni Roy? Anya klas titulong, Lara? Kaya't ko kumaatulungan tayo. Tapno maituloy na matlaang ti agadal, papa. Talaga napatagkan ka jagay mo, Talaga, papa. Sige. Kasarita mo na imbag ni Roy. Ano talaga nga interesado pa lang nga agtuloy iti panagadal na? Tulungan ta. Napalalo ti kinaragsak ko, apaman anangag ko ti imbaga kanyak ti amak manang Emmy. Best friend ko ngamin ni Roy, manipod pa'y idi elementary kami. Saan kami ang nagsinsina apulos? Isuan na ladingitan nak, idi imbaga na asaanan nga agtuloy nga agadal, ta saanan akabailan ti inana nga isakad ti panagadal na. Single parent ni nanang na. Kat iso lang tinangisaksakad iti panagbiagda, sipod kinaubing na. Kasla kami agkapsatan ka ni Roy, kat kasla sa anak akompleto no awan ni Roy. Amo day ta ni Papa, iso nga amin akid dawag para ka ni Roy kat ipapaay na. Kanayo na pagkadkadan ni Roy dagiti ipapaay mi kankwana, ngam ipilpilit ko manang. Gapo tamaasyanak unay kankwana. Apaman ang nagkita kami nga aggayem, nakaragragsakak anang ipadamag kankwana, iti napagsaritaan mi iti ama. Aday bagakkan ka, kat sigurado akamaragsakan ka. Ang mga nanya mananday talara. Amom ti jak kayat. Si Kamot, jak pala na ibaga, kasla pagkadkadamon. Alang arot, ibaga mo na. Amom, kinasaritak ni Papa. Imbagak at tulungan na ka, tapno makapagtuloy ka nga agadal kalpasan ti graduation tayo. Anya? Imbagam day ta ka ni Papam? Wan, di mo't day ta ti parikot mo, ti panagtuloy mo nga agadal iti college. Wen Lara, parikot ko. Kat saan ka amasaknan iti daytoy? Iso ajak imbaga si katimang solusyon iti parikot ko. Well, nalpasan, narisutan, makapagtuloy kan nga agadal. Saan? Ha? Nakababayin ka ni Papam. Kan maysa, jakmat imbaga kan ka adumawat kay iti pabor kan ni Papam. Nakababain, Lara. Anya ko matipagbainam. Basta siyak tinagkid daw saan ang makapagkadkad ni Papa. Kun may sa, amo na mo't analablabos pa yung agkabsat tilangan-langan ta? Ngam anyalangan ti makunan ni Papam. Saan nakaskarina ti mang paadal iti sa bali a tao? Saan ka mo ta sa bali a tao? Ay
Tsaka mo na niya tibagakan ka, Lara. Talaga nagtanggan ti ulong. Ibabawim jimbagam ko ni Papam. Awanan tinaskan nga ibabawi. Huh? Nagwanan ni Papa. Iso a panunuto mo noan niya akurso ti enroll mo inton ag-college kan. Anya, pagadalan na kati ama ni Lara kunam anak ko. Nanang, kinasarita na kita napan ko yung tulod ni Lara. Nagkadkadak nanang, tanakababain, ngam impilit namat. Ay nakababain na talaga anak ko. Saan aga po takasla kayo nagkabsat ka ni Lara? Kat pati pa nag-aadal mo, isuda timang gastos. Aduuna yun, tinaitulong da kan ka anak ko. Manipod pa'y naggayam kayo kan ni Lara. Nga rin nanang, isa pagpagungtak ni Lara, ta iso man takin ka panunutan iti daytoy. Nagsaya at kit din dagita nga agama. Kasla kamutan ka pamilya kadakwada. Iso akas taunay mo ti panagyaman ko, nanang. Nay, apa yan, Roy? Nakaununag mo ti panagsanay mo, anak ko. Iti ngamin nakita ka jartaman ni Lara iti agsarsarita kami. Kasla nakababay na jakpat ganti panggap na. Ha? Amang na niya pa iti makunada kanyak. Isa na panunot ko. Mga laklang iti short course, nanang. Di makatrabaho ka dagos. Tapno saan mo't unay ang nakababayin kadakwada. Sikati ag desisyon, anak ko, ta sikati masaknan. Basta di mo liwayan ti agyaman kadakwada nga agama. Balin a caregiver? Wen Lara, anong tinadamag ko si mayati pa nagbiag daga po itigas ta trabaho da? Indemand namin da ita panawan, nang runa di balasiw taaw. Ha? Kayat mo to ti agabroad, Roy? Nabilang adan to tsansa Agoray ka man. Apay ada ita ti pagsarsaritaan ta, kat mangrugita pa'y lang nga agadal. Sika ngay, ituloy mo ti planom apa nangalay ti nursing? Mayat di ta kurso. Eksakto taggayam ta. May sa caregiver, kan may sa nurse. Oh, di nagmayat. Ngam, umuno ka mo tamalpas ngam siyak. Ta short course laang tin-enroll mo. Katman ano ko ma? Di may mayat tapno makatrabaho akto na dagos. Kat makasubadak to mo tinadagos kada kayo kan ni Papam, gapoy ti aglaplapusanan at tulong yu kanyak. Apay nga minaday ta ti pampanunutam. Rumbong lang Tano saan nagapo kada kayo kan ni Papam? Saan ak mo ta makaadal? Dakal nga utang ko anay bag-anakam day ta kada kayo. Isasay sayatag ti panagadal ko, Lara. Para kan ka. Kan para kada Papam kan ninanang ko. Iti ababa sa Rita,
Na-enroll mi dagiti kurso akayat mi nga alaan ken ni Roy manang Emmy. Gaputa short course wenno 2-year course laang ti in-enroll ni Roy. Imo na nakalpas ngam siya. Iso akabayatan aluplop pasat ti kursok a nursing, maysan a caregiver ni Roy. Ado dagiti nagbalin a pasyente na, kat mayat ti record na kadakwada. Iso akanayon a mairekomenda, kat saan a maaw-awanan iti trabaho. Kanayon nakmet as kunan iti pagadalan tunggal adda panawon na. Nakarkaro lakat nga ruden a nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Saan apulos a naadaan iti nobya ni Roy, kastamot kanyak. Iso nga agpada kami a single manang. Ngem dimteng ti aldaw, adya kon maawatan ti marikriknak para ken ni Roy. No naingkabsatan latta ti riknak, wenno agayata kon ken kuana. Awan tinagbaliwan ti trato kanyak ni Roy manang. Iso nga amuklaktan, akas lalatakabsat ti marikriknana para kanyak. Inlimod ko nga rod ken kuana no anyaman ti sabali a marikriknak. Kontento akon akanayon nga adday ti sibay ko. Aging ga adimteng ti aldaw, adyak pulos ni namnama manang Emmy. Nak dito restaurant. Amuklat no kastoy. Adda man na napintas nga ipadamag mo kanya. Best friend ka talaga. Amom na niya tagtartaray ti panunot ko. Ala, ibagamon. Tamagagaran ako na yun. Dimteng oray, Clara. Adamang tulong kanya kamapan iti Canada. Inrekomenda na ka-caregiver ti ama ti asawa ng agnanaid iti Canada. Anya? Mapan ka iti Canada? Wen. Amo mo tamay sa dayta kadagiti ambisyon ko, tapno makasubadak kada kayo kan ni Papam. Ken tapno may paayak iti nasayat a panagbiag ni nanang ko, bayat a si bibiyag pay. Kasta ka di? Panawan nak a talaga? Haler, Lara. Umadayo aklaeng ngam saan ka apanawan. Adda aktulat ta ditoy, takanayon kanto nga video call. Ngam sabali di talaga nga adda ka ditoy. Di physical nga adda ka ditoy, Roy. Apay, di ka maragsakan para kanyak? Man-mano adumtang ti kastoy nga oportunidad, Lara. Sa bagay mo't ket di talaga desidido kan? Wen, isang agawam tagturpos. Taalaan kan tumutan ijay na ipalubos ti Apo. Maragsakan ak para kan ka, Roy. Kat aganad ka iti ipapan mo iti sabali a pagilian. Bastaan na damot day tabagim. Diyak kahit nga da mapasamak kan ka adakas. Diyak lakit di mapakawan ti bagik, no kasta ti mapasamak, taawanak amang bambantay kan ka. Talaga? Kasta ak kapatag kan ka, Roy? Siyempre mat Idi pa'y laeng, napatag kan kanyak. Iso adi mo kung mga rod baybay anday tabagim, Lara. Tunggal rabi ijay nga to nga sikawan sa baliti kagasat ko. Malmal taiman di prinsesa. Domingo ita, nalpas tamat na nakimisa. Rumwar ka mat aiha. Ako kuyog kayo kadagiti kakayo mo.
Awan ganas ko arumwar, Papa. Dito yaklatan balay, ang mga umawag ni Roy. Kung naktupay ka ni Roy man nun ti pampanunutem. Apay Lara, kailiw mo una yan ti best friend mo? Ha? Apaya kasta unay ti panangiridisyo iti best friend, Papa. Di ka makapaglibak kanyak. Amok iya. Amanak kat amok noan niya ti marikriknam. Agayat kan ni Roy saan ka di? Ha? Saan, Papa? Oh, come on, Lara. Nakadkadlaw. Agayat kan kuana. Di kagda nagtawan mo dakas na saan ka di? Ti dakas. Kat no sana kasta ti marikrik na para kanyak, Papa. Kanya ti abom. Ang mga nagururay lang matiti umno apanawan. Sapay ko matakas tangagpay so, Papa. Jak tumauma nga aguray. Malaksid no adanton makita na iti pagilyan anapanan na. Lara, just think positive. Kan may sa, no talaga aparakan ka, mapasamak ti kalkali ka gumam. Hello, Roy. Kumusta kan? Okay lang. Kasta nagbaga santa nagsarita nung makadamag ka. Hindi lang nga biya nagsarita ta. Sana ya? Uy, syempre. Kaya't ko masigurado ang nasayati ka sa saad mo ita. Okay, ak. Di kagtanag. Aywan gayap. Umadanin ti panagturpos mo. Board exam to langan. May sakan anay a nurse. Congrats ha, Lara. Thank you. Sikati may sa nga inspirasyon ko. Rumpang lang. Tanong saan? Agahaposak. Agawam tagturpos ka nag-board exam. Ikarik, at tanto surprise ko kan ka. Agpaiso? Anya ngay dayta? Di saanan na surprise na ibagakkan ka. Madanon to nata ka di. Basta, no anyaman dayta surprise mo. Apaman ang makalpasak. Kan makapasak iti board exam. Amo ka pakaragsakak dayta. Ay, sapay ko tamalpasa kon. Ay sus, nagarapaabay. Umadanin dayta. Nagbit niya glabas ti aldaw. Saan ang mapupuutan? Basta, excited ako ang makaam mo no anya dayta a sorpresam kanyak. Congratulations, Iha. Nakapasa ka iti board exam. May sakan anay a nurse. Thank you, Papa. Talaga nag-review tap na makapasak adagos. Maragsakan lakit din ni Roy. Numaamuan na nakapasakan, Iha. Excited nga rodan ang mga ipadamag kan kwa na, Papa. Ngam amok nga amunan. Tajay result ti board exam ti kanayon na apadpadaanan. Agam sabali la tamat jay
awagam mismo kat ipakaamom, iha. Talaga nga aramidak day ta, Papa. Kan ada promise na kanya. Ada ka no surprise na apaman ang makapasak iti board exam. Agpaiso? Agpadata ka iti pampanunutan, Lara? Sapay ko ma, Papa. Sapay ko ma. Umawawag ni Roy. Awagak ko man nga maimun unamot ta ngay mawag. Tinasaya, sung bata kon. Hello, Roy? Hello, Lara. Congratulations. At last, may sakan anan-anay a nurse. Kung naktumot kan ka at take one ka laeng. Naglaing kan samad. Apay nga ino na anak nga imawag. Ipadamag ko pala kumakan ka. Apay ka apoy. Namuak ngayon sigida, apaman na rin muarte result ni board exam. Maragsakan nakparakan ka, Lara. Siguro mat, tong pala mo dya karim kanyak. Kunam nga da sorpresa ang apaman ang makapasak iti board exam. Talaga di mo nalipatan Siyempre mo Arig naguyudak nga rodan ti Aldaw, tapno maamwakon ti surprise mo kanyak. Sige, ipagakon. Agbakasyon akon iti mabiit. Kaya't kadanggayan iti panang celebrate mo iti banligim. Agpaiso? Agbakasyon ka? Wen, agbakasyon kami. Kami? Sino ti kadwam? Dahil ti may sapay a sorpresa kin ka, Lara. Kaya't kung to ayam amukin ka ni Gia, ti kaayan-ayat ko. Dan nobiam? Nabayag kamin, ngamtyak imbagbagakan ka, takayat ka sorpresaen. Nabagnumuan mi, nga agawit kami dita Pilipinas. Napagsaritaan mi ti may papaniti panagkalay sa mi. Dita Pilipinas ti pagkasaran mi. Takayat kung adda kayo a pamilyak. Ni Nanang, sikat ni Papam. Kaya't ko asikat ikadwan ni Gia amang plano iti amin. Kasta ka di. Dayta ti sorpresam kanyak, Roy? Wen, katamo ka magustuhan to ni Gia. Tagpata kayo ito ugali. Nasimpat ka na pinta sa kaskan ka. Katamo, may samot lang ang nurse ni Gia dito in Canada. Sigurado nga kinaawatan kayong tadwa. Iso nga orayam di pa nagawit mi. Sige. Orayan kayo. Sige nga, Rodan. Taadapay nas ka na papanak. Bye. Nagsakit, Papa. Diyak ni namnama mapasamag ti kastoy. Apay ngagkalay sa mata ni Roy. Iha, masapol nga klunam ti kinapudno. Anain kabsatan laeng terik na ni Roy para kan ka. Agpating ka laeng di ka, Lara. Namukla ko ma. Siya ka man tinang iparipirip tipod na marikrik na kankwana. Ngam saan nga intulok ni Diyos ang mapasamak Taralabit, nakarkaro ang masakitan ka no pagkadkadan na ka ni Roy. No iparupa na bilang ken ka, asaan na ka nga ayatan. Kabsat lang ti pangibilbilangan na ken ka. Anya ti aramidag, Papa. Diyak ka bala na makita ni Roy. Nga da sa bali ang kadwa na babae, da sa sangpat na.
Sigurado adyak tumailimat tipod na marikrik na. Anya nga ron ti kayat mo mapasamak ita iha. At dadanton iti mabiit. Kasari tayo ti kabsat yun di Dubai. Ni Tito Ronnie. Mapanak pa lang iti papa. Diyak kaya tamadanon nagdito ni Roy. Anong iha? Anyan tulayan ti ibagana no awan ka. Sapay impakaamunan kan ka ti pa nagbakasyon. Please, Papa. Ipatay ko ti pa nakakita kan ko nga da sa bali a babae ti biyag na. Andiyak kabalan, Papa. Pangasiyo. Tulungan dak. Mapanag pa lang ijay Dubai. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Rabain nga mawan pa dya anak mo iseng. Itay pa'y garo dapat padaanak, nga maging gaita katawan pa'y laang. Nalamiisan tayin sa gana kakanan na. Ay na, mga nung nag-overtime na. Saan ka iba kakasaan unay nga overtime na awan pa'y mo ti pamilya baby agan na. Jakman bata mo iti dayta nga anak ta. Nabaybayag damutan iti nobya na gamkaslawan pa'y plano da nga agkalaysa. Kasta nga mindag iti agayan ayat ita iseng. Kaya't dapay ti bumakna ang sakbay nga agsimpada. Nasayat mo't kiti dayta. Tapno adantun urnong da sakbay nga agkalaysadan. Ay sa bagay mo't kit di apanak dagiti kakasinsin na nga dananak na. Kaano nga taya nga ipaayan na tamot iti apu ko ta? Madanon to dayta. Yung kamangkidag timpla iti kapita eseng. Pag-orayan ta kan ni Rodel asumangpad. Sige, mabiit lang nga raw lakay. Daw kasi magput idirabe ita masapa ka manin asumrag anak kao. Apay, saan ka mabambanawg? Ninanang mat, apay kumamabanugak nga Saan ba't anarigat unay ti trabaho? When nga madanagan kami nga ron ni tatang mo. Ang mga nagsakit ka mo't iti katatrabahom. Didak pa kadanagan, tawan ti daka sa mapasama kanyak nanang. Kaya't ko lang di makaurnong, tapno maipaayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag. Diyay magatang tayo ti amin na kayat ko ni tatang. Ay na anak ko, sobra-sobran ti ipapaay mo ka na kami. Kontento kamin ka ni tatang mo. Panunutom matan ti masakbayam. Nanang. Apay ngamin aya di ka pa'y lamang asawa anak ko. Ada ka di ti husto nga edad. Ada pa'y napinta sa trabaho. Kabailamon ti agpamilya. Madanon to lataday tananang. Rumbang ngay sa ganaak pa'y day tanaimbag. Anyalaangan ngay ti ibagan ni Susan. Apay adi mo pa'y laikalay sa. Amo na mo't ti makagapon nanang. Kaya't ko pa'y maipaay tinaginawa pa nagbiag kada kayo ko ni tatang. Kabayatan na si bibiyag kayo pa'y. Sakbay nga agpamilyaak. Apay nga minayaday tati pampanunutom anak ko. Siyempre matananang, ipatpatag kayo unay ka ni tatang. Iso akayat ko nga ipaay ti amin kada kayo, aginggat kabailak. Di pa kahit mga orderin, Susan? Ay, awanan. Nabsuga kon. Apay, adapay kayat mo? Okay akon. Agorderak tulatan iti i-take out ko akananda na ng kantatang.
Imbagak kami na saan dan nga gluto. Nasayaat mo't tapno saanan ang mabanog pa ni nanang mo nga gluto. Talaga nagsingpot ka nga anak kanya, Rodel. Ha? Pag ko namat. Gaputa makitkitak no kasano ti panangipatag mo kadakwada. Saan a kompleto ti aldaw mo adi mo malagip ida. Nakita kami tirigat da ng isakad iti panagadal ko iti Susan. Subsubadak lang ti sakripisyo nga impaida kanyak. Nagsayaatan no amin nga anak katkaskan ka? Sigurado akas tanto matagiti agbaling nga anak tanya. Rombang laeng. Ngayon pasensya ka kumapay lang Susan ha. Ta kayat ko ida nga isagana sakbay nga agpamilyaak. Kayat ko nga awan to ti rombang apanunutag kadakwada. Ta secured dan sakbay nga agsimpata. Maawatak Rodel. Kan sa anak mat nagdardaras? Naimbag nga rod ta dadapay nga isagsaganaan. Sana kas kanyak, ulila ako na damang. Agyaman ang taman nakaawat ka Susan. Sapay la ko matasaan kantong agbaliw. Saan to Apolos Rodel? Gaputa ay ayatan ka. Manpud mo nga sikala, tinak ay ayatan. Manpud mo nga sikala, tinak ay ayatan. Nay, nagarumbot ang itagin at katang boundary dahil. Nagsweldo ak kami ng tatang. Isa din magasa ko ni di grocery tapno magatang kung dagiti daduma kasapulan tayo diti balay. Ay, na yan. Apay, sikapay. Nabanog ka lang harudan na nagkapoy di trabaho. Sikapay la tinaggatang. Okay lang tatang. Ni nanangay, Madalay simsimpa na biit iti silid may. Kalkalpas na lang amin ti nagisimpay di silid mo. Naglabay ti kubrikama kas kadapunda ti pungan mo. ay sos, nabanog man nga rodan ngamsa na bale. Inton bigat, mapan kayo to ag-relax. Pambaran nyo mo tin at mapan ni chitsindaan. Katangan nyo dagiti kayat yo akanan kansidaan. Nalalain kayo mutla nga makitsinda nga mitisyak. Kano trabaho mimat nga minday takan ni nadang mo anak kao. Ngam dagitin to paboritom ama si dati katangan may. Ay sus, delikado man nga rodan at hatang. Adon tumanan ti kanag, kat sigurado alumukmagak tumanan. Kaya't may kanina nang mo akanayon na nasalon at ka, anak ko. Ta nakakaasi ka nga agtrabaho iti para ka na tayo. Isuarumbang lang ana imas akanayon ti kankanam. Agyaman tatang. Inak pa yung haratag peles. Malanak ko. Kaya bakmerten ni nanang mo kat isagana minti makan. Tapno mangrabi tayo matan. Ipatpatag ko unay dagiti dadakkel ko manang Emmy. Kat nakasagana ak ang mga ramid iti amin para kadakwada. Iso at ipagimbagan dati kanayon nga ipangpangrunak. Makitak ngamin tinagpayduma kinaragsak da no maipapaay ko ti amin akasapulanda. Simple laang mati arapaap ko. Ti maikak ida iti nasaliwanwan a panagbiag sakbay nga agsimpa wenno mga sawaak. Malaksid iti dayta, kayat ko nga dadalat ta iti sibay ko, nga uray addanton asawak no bilang. Banag ang maawatan met ni Susan, akaayan ayat ko. Diyak ilibak manang, no may papan iti panangbukil ko iti bukod may apamilya ka ni Susan,
Awan pa'y apulos ti plano. Takas iti nakunakon, ipangpangrunak dagiti dadakkel ko. Agingga iti kinasaritanak ti nobyak. Naimbag man, saan ka manan ang nag-overtime ita, Rodel? Pampanunutik namin ti inyawag mo itay, nga da importante nga ibagam kanyak. Aywan, kumusta gayon ti panagsarak yung agkasinsin? Ay na, nagado ti nagistoryaan mi. Amo mat amanipod na panidjibalasiw taaw, itilatan video call ti pagsarsaritaan mi. Naimbag nga rod, ta napanunot na ti nagbakasyon. Kaya't kumusta ngayon mo ti kasinsin mo? Okay, mat. Ada nga minimbaga na kanya. Kat day tati importante, nga ibagakmat kan ka. May papaniti anya, Susan. Mabalin na takano at tulungan ang mapanagtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Juan Rodel, ado ka no ti mabalin ta pagtrabahuan ijay kung nati kasinsin ko. Kat tulungan na tapay. Sigurado ka, Susan? Juan Rodel, man-mano ti kastoy nga oportunidad saan ka di? Aday tanti na imbag agasat para kadata. Paluspusan ta ka di pay? Damad na talgad at trabaho ta diti pagilyan tayo, Susan. Nabibiit ti makaurnong no ijay tang agtrabaho. Saan ka di akayat mo tinasaliwanwan a panagbiag para kadagiti dadakkel mo? O adto yan ti oportunidad. Panunutumpay kumaan na imbag. Sakbay nga agdesisyon ka, Susan. Panunutumpay kuma. Anyati ko nam anak ko, kaya't ni Susan abapan kayo agtrabaho iti sabali a pagilian. Kastangar nanang. Al-alukuyin niya minti kasinsin na si mangpot manipot iti abroad. Iso ati kayat na, mapan kami adwa. Nay, kaslakala at mo't day ta desisyon ni Susan, anak ko. Huwag nga rod nanang. Kaya't nang agdesisyon ng adagos, tasayang ka no ti panawan. Ngamin, desidido di kasinsin na amang tulong kan kuha na ang makapan no bilang. Ay, si kamano, anya ti desisyon mo, anak ko. Diyak pa'y nakasagana amang panaw kada kayo kan ni tatang, nanang. Ti pagsayaatan nyo ti panunutem, Rodel. Kabailan mi ti agbati dito ikan ni tatang mo. No, da kayo kat kabailan nyo? Saan kanyak, nanang? Saan pa panawan? Diyak kahit amabati kayo dito ikan ni tatang. Lukuyem di anak mo lakay. Diyak kayat adata ti agbalin alapod iti kayat mapasamak ti kayan ayat na. Anya karot ti mabalintano di na kayat ti mapan. Desisyon na day ta, isain. Awanan ti maramidan ta. Ang data ti agbalbalin atubeng. Saan natapay ka no akabailan apanawan? Apay nga min aya aday ta ti pampanunutan na. Naitangarod kat. Amang ano, adan tukit ni di na pagkinaawatan ka ni Susan no iputeng na ti kayat na. Isudala ang ti makasolusyon ni ti dayta, iseng. Santa mo talaplapdan ni Noel. Desisyon na dayta. Iso ang masapol nga ipakaawat na naimbag kan ni Susan.
Rodel, nakapagdesisyon ka din? Susan. Urayan ti kasinsin ko ti desisyon mo. Numayat ka no saan? No, kasta. Nakapagdesisyon kan? Siya klangan ti maruray? Wan Rodel, naibagak matankan ka. Talaga akayat ko ti mapan, mayat ka man, wan numadi ka. Sayang da ito yung oportunidad. Kabailam nga agin nagdayo ta? Ikarigatak, no day ti kayat mo. Respeto kanyaman ti desisyon mo. Nga maawatam ko mamot ti desisyon ko. Amo mati makagapo, nakapayadyak kayat ti pumanaw. Ngam no desidido ka. Sige Susan, palubusan ka no day ti kayat mo. Agyaman nak, bayam nga mo muna kijay. Numayat, sumarunukan tulaangan, inton mapanawa mo dagiti naganak mo. O sige, kat agyaman akmo titipan nakaawat mo, Susan. Kabayatan ti pan nagtrabaho mo jay, isagsaga anak mo dagiti naganak ko. Sapay ko ma, tanasayato tagbali na kasasaad mo jay. Kat laglagipam ko ma, nga dagur uray kan ka ditoy, Susan. Wan Rodel, di kag danag, para matlang iti masakbayan tati kastoy nga aramida. Kat sapay ko ma, taagbali kita. Babaasarita, nakapan nga rod ijay Italy ti kaayan ayat ko, babaan iti tulong ti kasinsin na. Katsyak, nagbati akpaylaang iti sidong dagiti dadakkel ko. Natalgad mo ti trabahok dito'y manang. Iso ano mabalin, talaga ajak kayat ti pumanaw diti pagilyan tayo. Kan talaga ajak kabailan apanawan dagiti dadakkel ko. Naawatan mo't ni Susan, tinagbalin a desisyon ko. Iti panaglabas ti aldaw, nagbalin a nasaya at ti kasasaad ni Susan iji Italy. Kanayon nga ag-video call amang ibagbaga, a napintas ti trabaho iti dayjay a pagilyan. Dandani maalukoy na kun manang. Ngam nagsakit ti inak, kat nakarkaron ajak ida mapanawan. Tasaan akabaalan ni tatang ti agmay maysa amang taripato ken ni nanang ko. Kasano daytan anak ko? Kumarkaro mo ti sakit ni nanang mo. Kasano ka pa'y ngaro ditan? Anya ti kayo asawan tatang? Di mo at natungtungan niyo kan ni Susan aso marno kay di abroad. Iti pagilian nga yan na. Di yung kumapayla panunutan day tatang. Tinapatag at daa kakadwayo ang mga sikaso ko ni nanang. Anak ko, agururay kan ka ni Susan. Maawatan ng tumot lang tatang. Alangan mo tapanawan kayo iti kasto yung sitwasyon nyo. Ore at daalag akadwayo dito balay. Makonsensya ka mang panaw kada kayo. Nang runa iti kastya kasasaad ita ni nanang. Amangan no agpasugno den Genovia, Rodel. Kanayon langan ada kami, dagbalbalin atubang kadagiti plano yo adwa.
Jack pulos kinanda ti agabrod tatang. Jack pulos plinano. Ni Susan lang mo ti mangayat iti kasta. Ngam para iti masakbayan tagbalin to a pamilyaryo ti pampanunutan na, Rodel. Ti agdanag tatang. Kasarita ka na imbag ni Susan. Talaga ajak kahit ti pumanaw. Aging kaajak masigurado anatalgad kayon adwa kaninanang apanawak. Hello, Susan. Hello, Rodel. Nasaya at imawag ka. Kumusta ngay ni nanang mo? Rumwar umunag nga rot ito ospital. Kaasimot nga rot no kasta. Sika, kumusta ka? Amuklat na no niya ti marikriknam. Susan. Pasensya ka na. Awanak dita tumulongkan ka. Kabalak. Tamok nga da ka lang dita. Ngam, kasano nga rot ang matuloy ti plano ta sumarunuak dita. No kastoy mo tanti kasasaad ni nanang. Rodel? Urada maala ka kadwada. Kasladyak ida kabailan na panawan iti kastoy kasasaad ni nanang. Ngamin, jakam mo. No aging kat kaano pa iti panagbiag na. Amka akilata pumanaw. Iti kanito nga daak di tabalasiw tao. Ang mga nujakton makita si bibiyag. No patuluyok ta agabrod tapno sumarunuaken ka. Saan ka ngagsao iti kasta? Ikararagtakit di apatid dugan pa iti Diyos ti panagbiag ni nanang mo. Di nagpanunutek. Maawatan ka, Rodel. Ngam, kasano kan, Susan? Kasanon dagiti plano ta? Ado pa iti dumteng agundaway. Ngam ti biag ti inam kat may maysa. Agtalinaad ka pala ang dita. Tapno maasikasom ida ka ni tatang mo. Agyaman nakitiki naman nakaawat mo, Susan. Ay ayatan ka launay. Laglagi pa kumakanayon dayta. Kat aganad ka akanayon dita. Apay nga takas to iti marikriknak. Itay pa'y ngagtibtib-bayo ak. Sa bahali at talaga ti marikriknak. Sipod itay panawak ni nanang. Anya kumati parikot. Kat nakasarasaran tamot itay ni nanang. Nakaragragsak pa pinanawak itay. Nagadupay ti bilin na kanya. Sakbay manawak. Ni tatang mo ti umawawag. Apay nga ta. Hello tatang, imawag kayo mo Hello, Rodel, anak. Umay ka kumatagos dito ospital. At natito ni nanang mo. Apay, anya tinapasamak ka ni nanang? Kalatanawan na ni Tipoot. Ang pagkabuan, naglustoyan anak. Isungay tarayimbay ka dagiti karuba dito ospital. Anya, ay Diyos ko. Sige tatang, umayak adagos dito ospital. Awanan, Rodel. Inanawan na tan ni nanang mo. Diyos ko. Isumad lagayam. Ngay tayo pa ama di ti marikrik nagtatang.
Kanay na malaglagip ko ni nanang. Nagsakit na ito ang napasamak anak ko. Nagsayatan lang, nagsarsarita kami. Pagkamuan sa kalatlat na naglustoy. Ita, awanan ni nanang mo. Kasladya pa'y lama ako napasamak natang. Nakita yung matapimbigsan ni nanang. Ng apay akalata na pasamak na ito eh. Nalamit nga patigalan, di tatibiyag tinam anak ko. Tinapatagan sana na nagringat pa'y. Nakakasino kas na tinapasamak. Nakainanamot lang ang tinam anak ko. Masapol nga klonon tayo ti kinapudno. Ngawanin ni nanang tatang. Di ko mapaibayan ti pagiyo. Diyak tayat niya damot dakas ama pasamak kada kayo. Hello, Susan. Apay akalaat na mawag ka. Kumusta ni nanang mo? Awanin, Susan. Pinanawan na tayo ni nanang. Anya? Kunak numatamtamin pala ang aging gaita. Gayam, pimusa yan? Di na nalasatan ti pan nakaatake na. Awanin ni nanang. Di ka unay agladingit. Asikasom di pa nakaimasayad na. Ngam, saan nyo pa'y ko mga itabungan? Aging gaadyak makasangpat. Anya ti kayat masawan. Agawid ak Rodel. Kayat kaadanggayan iti panawan ti panagladingit mo. Kayat ko makita ni nanang mo iti maudi agundaway. Agi amanak, Susan. Sige, orayin da ka. Aganad ka iti panagbiyahem. Agyaman nakiti pa ng urayo kanya ka, Rodel. Kamang kanti pamilya mi, Susan. Kan nasingad ka ni nanang. Isama mati ka kasayatan mo't laeng. Naurayin da ka, sakbaya may tabon ni nanang. Anyan nga agpaiso tinapasamak. Awan na pulos din ang ipagarup ang mapasamak ti kastoy. Wan nga rod. Nang runak at nakasarsaran ta ni nanang iti dayding aldaw. Nagadupay timbilbilin na kanyak. Gayam, dayjayan ti mauding aldaw apa nagsarita mi adwa. Rodel? Nagsakit day ta napasamak. Nang runa para ka ni tatang. Lakit di Kas makitak iti jar ni tatang mo. Sana pulos nagsasao. Sumungbat laang no kasaritam. Ngam na awanan ti makisarita kan ko na. Nakaululi maklatan. Nga da iti abay ti lungon ni nanang. Nalaos ngamin ti panang ipatag ni tatang ka ni nanang. Iso akasta. Nalaos ti panagpinatag da adwa.